Clwb, Martial Arts, Tremadog a ni yw Sgwad heddiw. Da ni'n ceisio ymarfer tua dau waith yr wythnos. Yn o sesiwn arferol, da ni'n cresu fyny gyda bach o gweithgareddau. Da ni'n mynd yn ei partneriaid a da ni'n neud yr kickboxer ei hun. Fy hoff rhan yw'r cnesu fyny, oherwydd da ni'n chwarae gemau a mae'n hwyl iawn. Dyna llawer iawn o beltiau yn mynd o melyn i ddu. Mae'n cymryd tua 5 mlynedd i cyrraedd belt ddu. Mae'n rhaid chi gael lot o ffocws a rhaid i chi gael brinch a cry a coesau cry. Dwi'n ei siwr dwi'n llwyddo. Rwan, be am ddod i nabod y tîm yn well? Y person lle aswyl swn i'n dweud ydi Elis. Y trein yma diog yn fy mari yw Joseph. Yeah! Mae'r un sydd ddim yn grant mwyaf ydi Austin. Yeah! Mwyaf tebygol o cystaf yn proffesiynol swn i'n dweud Aidan. Yeah! Y siwch mwyaf ydi Josh. Yeah! Y person gyda'r sgiliau gorau ydi Liam. Yeah! Pimp teiar, pêl fasged a lot o bwyntiau i'w hennill. Clwb Martial Arts Tremadog fydd yn taclo'r sialens nes ymlaen.